Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Mietkoles, dia 7 gi Agosto 2019. Un profesot gi Unibetsidåt Guåhan sa' machåki na dagiruyi i gobetnamenton federåt gi indictment gi dia 8 gi Hulio ni ma ånsiu gi District Court of Guam gi nigap si Profesot Thomas Marler yan si Janika Lawrence yan pumalu siha ma konsigi kusinåda para u fanmanå'i cho'cho' siha ni inapåsen i federåt. Si Marler sa' masotne na na'sesetbe i posision-ña ni Principal Investigator para i UOG Federally Funded Projects para u nå'i cho'cho' un kompañia nu gaige gi interesao-ña yan i kompañian Lawrence. Masusedi este na conspiracy gi Nobembre gi 2013 esta hulo' gi Hunio 2015 na såkkan. Sa' put Principal Investigator si Marler, ma autorisa para u fannå'i cho'cho' UOG ni para lininuyi ni inapåsen i federåt. Sigun i indictment, guaha si Marler yan i asaguå-ña interesao-ñiha gi ayu i Isla Paraíso na kompañia. Si Lawrence ha sumåsaonao lokkue' gi ayu i kompañia ni mafana'na'an Sansar Environmental Consulting. Ma chåki si Marler yan si Lawrence na ma arekda pat ma fix i proposal siha ya ma nånå'i kompañia ni gai interesao i dos yan i pumalu siha. Sa' guiya i Principal Investigator ni umumaneneha i salåppe' i federåt para este siha na cho'cho', dipotsi si Marler i u fañule' tres na presiu ginen tres na kompañia siha ni manmalago' ma cho'gue i che'cho' ni ma propoposu åntes di u ma award ayu na cho'cho'. I dokumenton i korte annok na plånu ha' este para u ma fa'baba i sistema, ya si Marler ha submit i fåtsu siha na proposals ginen otro siha na kompañia ni ti ma tungo' ni dipotsi gai ayu. Gi taiguenao annok na submit siha bid ni fina'tinås-ña ha' ginen este siha na kompañia ya kulang competitive siha na bid. Kana' 200,000 pesos todu na federally funded projects ma award i Isla Paraíso yan i Sansar Consulting ginen este na digrias. Annok lokkue' i dokumenton i korte na ni un biåhi ha sångan si Marler na guaha ayu na conflict of interest. Ma indict si Marler yan si Lawrence put conspiracy to restrain trade, conspiracy to commit wire fraud, wire fraud, and money laundering. Gi otro news, i abugåo-ña si John Boo Mantanona sa' mamamaisen para u ma deteni i kausao-ña. Ma indict si Mantanona yan i che'lu-ña si William Mantanona yan si Gregorio Tayquenco ya manmachåki ni ayu i conspiracy na kinontradisi ni ma keke'epok i jury para u ma bota not guilty gi ayu i kausa-ña federåt kontra si Raymond Martinez yan si Juanita Moser. Ma trial este dos put ma kekelifet binenu hålom Guåhan ginen California. Gi despues i dos na mistrial guini giya Guåhan, mana'hånao i kausao-ña para guatu gi California ya ayu na man plea deal ya ma sentensia todu i dos gi presu para 2 åños na tiempo. Sigun i motion ni ma file gi District Court ni abugåo-ña si Boom, ilek-ña na nisisita mås tiempo para ma review mås ki 6,800 plegu na dokumento siha, yan mås ki 2 meses i nanå'ko-ña na recording kombetsasion siha. Ha nanangga lokkue' i abugåo-ña mås ebidensia pat discovery ni finaisen-ña ginen i gobetnamento ya ti ma nånå'i desde på'go. I iyo-ña trial date si Boom sa' i dia 5 gi Nobembre. Gi otro mås news, para u ma trial si Marlene Ewili, 24 åños na edåt, gi Agosto 26 gi otro såkkan. Ma charge si Ewili ni vehicular homicide ni mina'segundo grådu na felony. Ma aresta gi Måyu put ayu i finatai 4 åños na påtgon låhi. Ni report KUAM mañuñugon si Ewili gi Manga Road giya Dededo, ya estaba i påtgon gi sanhiyong umugågando. Ma tumba i påtgon ya aseñas i driver para u påra, lao tineppe ni kareta ya pinino'. Gi hearing gi nigap, mama'tinas motion i gobetnamento para statutory discovery yan i prosecution lokkue' ma nota na siña ha' guaha resolution para este na kausa. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion ni na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises.